Just lift up your hands to the Lord. Élevez juste vos mains. Welcome the word of God to yourself. Accueillez la parole de Dieu à vous. Welcome the word. Accueillez la parole. Say, Lord, I welcome your word Dites, Seigneur, j'accueille ta parole into my heart. dans mon cœur. I welcome your word J'accueille ta parole into my life. dans ma vie. I welcome your word J'accueille ta parole into my space. dans mon espace. I welcome your word J'accueille ta parole into my business. dans mes affaires. I welcome your word J'accueille ta parole into my profession. dans ma profession. I welcome your word J'accueille ta parole into my family. dans ma famille. Lord, speak your word Seigneur, déclare ta parole. to me À moi, déclare-moi ta parole. personally. Personnellement. Speak to me. Parle-moi. Change my life. Change ma vie. Change my condition. Change ma condition. Let your word Que ta parole give me life. me donne la vie. Let your word Que ta parole give me peace. me donne la paix. In the name of Jesus. Au nom de Jésus. Let every yoke be broken. Que tout joug soit brisé. Let every yoke be broken. Que tout joug soit brisé. Let every yoke be broken. Que tout joug soit brisé. Let every yoke be broken. Que tout joug soit brisé. Let every yoke be broken. Que tout joug soit brisé. Let every yoke be broken. Que tout joug soit brisé. In the name of Jesus. Au nom de Jésus. Thank you, Heavenly Father. Merci Père Céleste. In Jesus' name. Au nom de Jésus. Amen. Please put your hands together for the Lord and just give him Applaudissez pour glory. l'Éternel. Give him glory in the house. Give him Donnez-lui la praise. gloire dans la maison. Give Louez-le. him praise in the house. Make a Donnez-lui la joyful noise. louange. Make a joyful noise in the presence of the Lord. Give him praise. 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 Amen. Please be seated. Asseyez-vous. You are sitting in front of your destiny. Vous êtes assis en face de votre destinée. That means your destiny is not behind you. Ça veut dire que votre destinée n'est pas derrière vous. It's just in front of you. C'est juste devant vous. Amen. Amen. I want to thank God for Je voudrais remercier Dieu my son and my daughter, pour mon fils et ma fille, the angel of this local assembly, les anges de cette assemblée locale. the man and the woman God has given the assignment of this ministry. L'homme et la femme à qui Dieu a donné le devoir de ce ministère. They are doing a great work. Ils font un bon travail. Can we celebrate this man and woman? Est-ce qu'on peut célébrer cet homme et cette femme? Yes. Celebrate them. Celebrate them. Célébrez-les. Celebrate them. Célébrez-les. Celebrate them. Célébrez-les. You are not excited enough. Vous n'êtes pas assez excité ou You are content. not loud Vous enough. n'êtes pas assez fort. You are not happy Vous enough. n'êtes pas assez heureux. Celebrate this man and woman Célébrez cet homme et cette femme that God has given to us que Dieu nous a donné in this dans place. ce lieu. Amen. Amen. They love you. Il vous aime. This man and wife, they love you. Cet homme et sa femme vous aiment. And I want to believe you love them. Et j'ose croire que vous les aimez aussi. God will continue to raise your level. Dieu va continuer à augmenter et élever vos niveaux. The call you have answered L'appel auquel vous avez répondu will take you to where you have never been before. va in vous life. amener là où vous n'aviez jamais été avant.
Because it is not a human call. Parce que ce n'est pas un appel humain. It is the call of God upon your life. C'est l'appel de Dieu sur vos vies. When God calls, Quand Dieu appelle, He lifts. il élève, He advances. il avance He will advance you. et il va vous faire avancer. This ministry will go from one level of glory to another. Ce ministère qui ira d'un niveau de gloire à un autre niveau. In the name of Jesus. Au nom de Jésus. And today is the harvest. Et aujourd'hui, c'est la moisson. Get ready for some harvest. Apprêtez-vous pour moissonner. I love the way he put it. Was it on Thursday or Friday? You said you called them reapers. Le jeudi ou le vendredi, Daddy nous a appelés les moissonneurs. I love that. That's wisdom. J'ai aimé cela, c'est la sagesse. Can you tell your neighbor you are a reaper? Est-ce que vous pouvez dire à votre voisin ou à votre voisine, tu es un moissonneur, tu es une moissonneuse? Amen. Get ready to reap. Apprête-toi à moissonner. Get ready to reap. Apprête-toi à moissonner. In the name of Jesus. Au nom de Jésus. Hallelujah. Okay, we're going to just hear a short word from God. Nous allons écouter une courte parole de Dieu. A very short word. Une courte parole. I don't think we have that time. This little girl here was begging me to tell them those, is it 8 or 9 or 10 years. That's going to be, yes, about 7. No, it's more than that. It's more than 8. It's more than 9. Il y a plus de 8, 9. Different types of harvest. Différents types de moissons. God will help us to teach that message in this place. Dieu nous aidera à enseigner ce message en ce lieu Anytime soon, très bientôt, so that you can see the dimensions of harvest. afin que vous voyiez les dimensions de la moisson. But today I think I'm going to touch on one. Mais aujourd'hui, je vais m'appesanter sur une sorte de moisson. I will just touch on one. Je vais juste m'appesanter sur une moisson. But before we do that, Mais avant de faire cela, the Spirit put a scripture, in my heart. l'Esprit a mis une écriture dans mon cœur. Mark chapter 7, verse number 33. Marc 7, 33. So let's look at it quickly. Donc, lisons très rapidement. Mark 7, 33. Marc 7, verset 33. It says, and he took him aside Il le prit à part loin from the multitude de la foule and put his fingers into his ears, lui mit les doigts dans les oreilles and he spit and touched his tongue. et lui toucha la langue avec sa propre salive. Let's say it again. And he took him aside Il le prit à part, from the multitude loin de la foule, and put his fingers into his ears, lui mit les doigts dans les and oreilles he spit and touched his tongue. et lui toucha la langue avec sa propre salive. This is a prophetic scripture of what God wants to do in your life. C'est une écriture prophétique de ce que Dieu veut faire dans votre vie. A very prophetic scripture. Listen very Une carefully. écriture prophétique. Jesus comes into a place Jésus vient à un lieu and there is this crowd, et il y a cette foule. this multitude, Il y a la multitude. very many people, Ils étaient très nombreux. and everyone had an issue. Et chacun d'entre eux avait un problème. And Jesus was addressing the issue. Et Jésus était en train de régler ces problèmes-là. And I want you to know this morning, Et j'aimerais que vous sachiez ce matin, as you have come to church, tel que vous êtes venus à you l'église, have an issue.
Vous avez un problème, une issue that Jesus is going to address. que Jésus va régler ce matin. Jesus is going to address that issue. in Jésus your va life. régler ce problème, cette situation dans votre vie. I believe I'm talking to somebody right here. Et je crois que je parle à quelqu'un ici. There is someone with an issue. Il y a quelqu'un avec un problème. And God is saying, I'm going to address that Et issue. Dieu dit, je vais régler ce problème. God will address your issue. Dieu va régler vos problèmes. So Jesus was addressing issues. But right in the midst of that crowd, Jésus était en train de régler leurs problèmes, mais au milieu de cette foule, where he was addressing issues, là où il était en train de toucher les situations des gens, they brought to him a man. on lui a amené un homme. And he also had an issue. Et il avait également un problème. What was his issue? Quel était son problème? He can't hear. Il ne pouvait pas entendre. He can't hear. Il ne pouvait pas entendre. And he can't speak well. Et il ne pouvait pas bien parler. He had an impediment of speech. Il bégayait, il n'arrivait pas à très bien parler. It's like his tongue was tied C'est comme si sa langue était liée to somewhere quelque part. that he can't lift it. Et il ne pouvait pas soulever sa langue pour express parler, pour himself. s'exprimer. It was a serious problem. C'était un problème très sérieux. And Jesus looked at him. Et Jésus l'a regardé. And the Bible says Et la Bible dit, he took him aside. il le prit à part. Do you know what that means? Est-ce que vous savez ce que ça veut dire? He took him out of the crowd. Il l'a enlevé de la foule. Why did Jesus take him out of the crowd? Pourquoi est-ce que Jésus l'a enlevé de la foule? Because his situation does not need crowd answer. Parce que sa situation n'a pas besoin d'une réponse multiple, une réponse de la foule. His situation needed a personal attention. Sa situation avait besoin d'une attention personnelle. His situation needed a private attention. Sa situation avait besoin d'une attention privée. So the Bible tells Dans la us Bible nous dit that Jesus took him aside. que Jésus le prit à part loin. And do you know the word aside? Est-ce que vous savez le mot mis à part? We call it in the Greek idios. En grec, on l'appelle idios. I-D-I-O-S. I-D-I-O-S. Idios. Idios. Idios is a whole lot, but basically it means unique. Idios veut dire plusieurs choses, mais de façon basique, ça veut dire unique, individuel. That means personal. Ça veut dire quelque chose qui est personnel, Different. différent. You can use the word private. On peut utiliser le mot privé. So he took him out Donc il l'a pris, il l'a enlevé from the multitude de la multitude in order to treat his matter privately. afin de régler sa situation dans le privé. And the Holy Spirit told me this morning Et le Saint-Esprit m'a dit ce matin that he wants to give you private attention. qu'il veut vous donner une attention privée ce matin. Your case will not be treated in the Votre cas crowd. ne sera pas réglé dans la foule. Your matter will not be treated in the crowd. Votre situation ne sera pas réglée dans la foule. There is somebody here, God will single Il y a you from quelqu'un the crowd. ici. L'Éternel va vous enlever de la foule. Because your situation is unique. Parce que votre situation est unique. Do you know what that means? Est-ce que vous savez ce que It ça veut means dire? that Jesus created by the corner clinic. Ça veut dire que Jésus a créé une clinique mise à part. Do you see that? By the corner clinic. Une clinique mise à part, unique. He took him to a personal Il clinic l'a amené dans une clinique personnelle. and performed the miracle in private. Et il a réalisé, accompli le miracle dans le But when he privé. comes out, Afin que quand il va ressortir, everybody is going to see tout le monde allait voir and just wonder et
se demander, être How did it émerveillé, happen? se demander comment est-ce que c'est arrivé. We know this man. Nous connaissons cet homme. We are used to Nous this sommes man. habitués à cet We are homme. familiar Nous with sommes this man. familiers à cet homme. How come Comment ça se fait? change has occurred? Le changement est arrivé. God is going to treat your case Dieu va régler votre cas privately. dans le privé. He will give you personal Il attention. va vous accorder une attention But what God will personnelle. do for you in the Et secret, ce que Dieu fera pour vous dans le the secret, public will know it. le public le saura. Your family will know it. Votre famille le saura. Your generation will know Votre it. génération le verra. Your business place will know it. Votre lieu de travail va le remarquer. People will look at you and just wonder, Les gens vont vous regarder et se how did demander, this mais happen? comment est-ce que cette chose est arrivée? You see, that's why you really need to be sensitive to the Holy Spirit. C'est pourquoi vous devez être très sensible au Saint-Esprit. Everything is not a crowd matter. Tout n'est pas une question de foule. God likes to pull people away apart Dieu aime mettre les gens de côté so that He would deal with your matter afin qu'il puisse régler votre and bring situation you out to testify. et vous faire sortir afin de témoigner. Look at the next thing there. Le verset suivant. Remember, he had ear problem. Rappelez-vous, il avait des problèmes d'oreille. Ear problem. Il avait des problèmes d'oreille. And the Bible says Jesus Et la Bible dit Jésus put his fingers, a mis ses doigts. Il a mis ses doigts right there. dans les oreilles. Are you hearing me? Est-ce que vous m'entendez? Right where he had the problem. Là où il avait le problème. Put his fingers Il a mis ses oreilles, into his ses mains ears. dans ses oreilles. As a prophet of God, En tant que prophète de I am Dieu, here to announce to je you suis là pour vous annoncer that God will touch you que Dieu va vous toucher where that problem là où il is. y a ce problème. Right where the problem Juste is. là où il y a le problème. Do you know why? Est-ce que vous savez pourquoi? Because sometimes you think Parce que parfois vous pensez your problem is here que votre problème est là, when actually your problem is here. alors que votre problème est ici. Sometimes you think your problem Parfois is vous here pensez que votre problème est là, and your problem is alors que here. votre problème est ici. See, people do not really Donc les understand gens ne comprennent pas réellement everything about themselves. tout leur concernant. And so that God who knows you, Donc ce Dieu qui vous He connaît, knows where to go. il sait là où aller. And I'm saying, oh Lord God, Et je dis au Seigneur Dieu, go to my people. viens vers mon peuple Touch them. et touche-les. Touch them Touche-les where the need is. là où se trouve le besoin. And then He speaks. Et il a craché. If I spit on you now, Si je crache sur vous maintenant, will you be happy? est-ce que vous serez content? See, God can use any means Dieu peut utiliser n'importe quel moyen to cure you of your malady. pour vous guérir de vos maladies. If you are carrying insult, Si vous transportez les God insultes, can insult you more Dieu peut encore plus vous insulter just to cure you. juste pour vous guérir. Did you hear what I'm saying? Can you imagine you just spit on a man? Vous crachez sur un homme. If this man tries it here, you are going to leave the church. Si cet homme essaye ça ici, vous allez quitter You l'église. say, Pastor insulted Il me. dit, ah mais le pasteur m'a He insulté. spit on me. Il a craché sur moi. You know why? Vous savez pourquoi? Because the foolishness of God Parce is que la wiser folie than de the Dieu est plus wisdom sage of que men. la sagesse des hommes. God can use foolishness to Dieu, cure you Dieu of peut your own utiliser la foolishness. folie pour vous guérir de votre propre folie. Don't write off the means God uses to reach you. Ne mettez pas de côté ou bien ne soulignez pas voilà de côté les moyens que Dieu utilise pour vous toucher. So he spit into his ear. Donc il a craché dans ses oreilles. And remember that he also had impediment of speech. Rappelez-vous, il avait également des difficultés à parler. So the Bible says Donc la Bible dit that he touched his tongue. qu'il a touché sa langue. God is about to touch you right now. Dieu est sur le point de vous toucher maintenant. He will touch you now. Il va vous toucher maintenant.
I said he will touch you now. Il va vous toucher maintenant. I'm not telling you what God cannot do. Je ne vous dis pas ce que Dieu ne peut pas I'm faire. telling you what God can do. Je vous dis ce qu'il peut faire. I have seen God work miracles. J'ai déjà vu Dieu opérer des miracles. Not only in other people's lives, Pas seulement dans la vie des autres, but also in my own mais life. également dans ma propre vie. I've seen signs and wonders. J'ai déjà vu des and signes, et des merveilles et des miracles. I know God. Je connais Dieu. I know God. Je connais Dieu. I understand Him. Je le comprends. And I know that He works wonders. Et je sais qu'il fait des merveilles. And in this final day of this meeting, Et en ce dernier jour de ce rassemblement, by the unction of the Holy par Spirit, l'onction du Saint-Esprit, I release wonders into your je life. relâche les merveilles dans vos vies. The Holy Spirit put it in me to tell you that somebody Le Saint-Esprit m'a mis à cœur de vous is dire going to have an outstanding miracle. que quelqu'un aura un miracle énorme. Put it that somebody will have outstanding miracle. Un miracle distinctif. See, I'm not saying a standing miracle. I'm not saying standing Je ne miracle, dis pas miracle qui reste debout, but outstanding miracle. mais un miracle qui dépasse l'entendement. That means when others stand with their miracles, Ça veut dire que lorsque les autres vont se tenir You will debout avec stand les out miracles, with your vous miracle. allez être distingué dans votre miracle. you will stand out. Vous allez être distingué. Somebody's about to stand out. Quelqu'un est sur le point d'être distingué. I said somebody's about to stand out. Quelqu'un est sur le point d'être distingué. I am talking to somebody Je here. parle à quelqu'un ici. You will stand Vous out. serez distingué. You will stand out. Vous serez distingué. Because let me tell you this. Que je vous dise ceci. Somebody say miracle. Que quelqu'un dise miracle. Say it again, miracle. Dites encore miracle. Can I hear you say miro? Miro. Est-ce que je peux vous entendre dire miro? Miro. You know miro? Miro. You know miro? Ou bien le Miro. miroir. And you know about miracle. Et vous connaissez les miracles. Do you know that in the Latin, Savez-vous qu'en the latin, word miro le mot miroir and the word miracle et le mot miracle share from the same root? viennent de la même racine, They come from the same word. partagent le même mot. So miracle Donc miracle, is what God does in your life c'est ce que Dieu fait dans votre to vie. make you see a reflection of Pour who faire God voir une is. réflexion de qui Dieu est. Because God is a worker of Parce miracles. que Dieu est un faiseur de miracles. And can I tell you something else? Est-ce que je peux vous dire quelque chose d'autre? The word miracle. Le mot miracle, In this meeting, we have heard about the word power. dans ce rassemblement, on a déjà entendu parler du mot puissance. Kratos, Le kratos, l'iskous, you know, dunamis. le dynamis. Okay? And other words. There are other Et words autres for mots. power. I didn't get to talk about exousia, Je n'ai pas eu le temps de parler de which is Isousia, also the word for power. qui est également un mot qui veut dire puissance. But guess what? Mais devinez quoi? In the Bible, Dans la Bible, the word miracle, le mot miracle, the Greek is dunamis. en grec, c'est dynamis. The same word for power. Le même mot que puissance. Which means miracle is God's power in action. Ça veut dire que le miracle, c'est la puissance de Dieu à l'œuvre. Did you hear what I said? Est-ce que vous m'entendez? Miracle is God's power Le in miracle, action. c'est la puissance de Dieu à l'œuvre. And I'm telling you here Et now je vous dis maintenant that the power of God is moving into action in que your la life. puissance de Dieu se met en marche And dans that votre vie. action will produce a miracle. Va produire des miracles. A miracle is what your human sense cannot comprehend. Un miracle, c'est ce que votre intelligence humaine ne peut pas comprendre. A miracle is what your human energy cannot make happen. C'est ce que votre énergie humaine ne peut pas comprendre. A miracle is what makes you wonder. Un miracle, c'est ce qui vous fait poser des questions. The Bible says La Bible dit that Jesus performed the miracle que Jésus a accompli le miracle. and the people
Et la foule, le peuple, said, a dit, we have seen strange things nous today. avons vu des choses étranges aujourd'hui. Someone say strange. Que quelqu'un dise étrange. We have seen strange things. Nous avons vu des choses étranges. Wow. And do you know the word strange Et vous savez, le mot étrange comes from the Greek word paradoxa. vient du mot grec paradoxe. That's right, paradoxa. Two Paradoxe. words. Two words. Put Deux together. mots mis ensemble. Para. Para, Para. para, Okay? Just like you say parallel. comment on dit parallèle, Parable. parabole, Para. para. Now, para is when you have to see two lines Et para, c'est quand on voit deux lignes that are going, qui vont and then you bring them together. et vous les amenez maintenant ensemble. That becomes strange. Et ça devient étrange. Two lines going different ways. Deux lignes qui prennent différents chemins. And the word doxa, the word Et le doxa mot doxa, is where you get the word glory. c'est de là on tire le mot gloire. That's the word glory. La gloire. And glory actually means in the Greek what I think Et la gloire veut dire en grec ce que je or pense. the way I see Ou it la manière dont je vois. or my Ou opinion. mon opinion. So it means that when Jesus does a miracle, Donc ça veut dire que quand Jésus fait un miracle, it is so strange c'est tellement étrange. because you are looking at a man Parce que vous regardez un homme who even for a million years qui même pendant des millions d'années cannot on his own peut se connaître de get lui-même. out of that situation, Quitter cette situation. who even in a billion Même years dans des milliards d'années will not be able ne sera pas to capable unmess his mess. de ramener en ordre son désordre. But God comes Mais alongside Dieu vient à from côté de lui another angle. d'un autre angle. Ah, God is coming to you from another Dieu angle. vient vers vous d'un autre angle. I said, God is coming from another Dieu direction. vient d'une autre direction dans votre vie. He is going to sneak into your Et il life va entrer dans votre vie and remove that pain, et enlever cette douleur. remove that shame, Enlever cette honte. remove that trouble, Enlever ce trouble. remove that trauma, Enlever ce remove that traumatisme. failure, Enlever cet échec. that defeat, Cette défaite. that poverty. Cette pauvreté. He will remove it. Il va l'enlever He de will vos break vies. the yokes. Il va briser He le will joug. destroy the Il va shackles détruire les and chaînes. give you a Il va miracle, vous donner un give you a miracle. new story, Vous donner une nouvelle histoire. so that when people Afin que quand les gens look at you, vous regardez, it is strange. c'est étrange. It is just Ça strange. sera étrange. They can't understand Ils ne it. peuvent pas comprendre. They can't comprehend Ils it. ne peuvent pas They comprendre. can't analyze Ils ne it. peuvent pas Somebody's réaliser. about to shout. Quelqu'un sur le Somebody's about to shout. Quelqu'un sur le Somebody's point de about to testify. Oh my God. Jesus. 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 See, from today, À partir d'aujourd'hui, you are walking away from here. vous sortez d'ici. A strange man, Un homme, une femme étrange. a strange woman. Une femme étrange. See, people cannot figure you out. Les gens ne peuvent plus savoir qui vous êtes. People will not be able to understand what's going on in your life. Ils ne vont plus comprendre ce qui se passe dans votre vie. How is he doing it? Comment est-ce qu'il le fait? What is making this happen? Qu'est-ce qui amène ces choses-là en accomplissement? In the life of David, Dans la vie de David, people rushed David. les gens ont And they poussé said, David. take us to your God. Et ils ont dit à David, amène-nous à Take ton us Dieu. to your church. Amène-nous dans ton église. Let what happened to you Que happen ce to me. qui t'est arrivé nous arrive. So David said, I was glad Et David a dit, j'étais when they heureux. said to me, On m'a dit, take me to the house allons of à la God. maison de l'Éternel. Somebody is about to come to Quelqu'un you est sur le point de venir and à say, vous. take me to the Et house dit, of God. amène-moi dans la maison Take de me Dieu. to the house of God. Amène-moi dans la maison I de want to Dieu. worship Je God. veux adorer ce I want to Dieu. give him Je veux glory. lui donner la I want to gloire. magnify Je veux that le God. magnifier.
guérit. That God who delivers Ce you, Dieu qui let him deliver me. That God who rescued you, let him rescue me. That God who lifted you, let him lift me. Qu'il me lève également. Are you ready for your Est-ce miracle? que vous êtes prêts pour votre miracle? Are you ready for your miracle? Êtes-vous prêts pour votre miracle? Are you ready for your miracle? Êtes-vous prêts pour votre miracle? Benin Republic La République du Bénin will experience the power of God. va expérimenter la puissance de Dieu. Enough is enough for the Assez, darkness. c'est assez pour les ténèbres. I have come from Je Nigeria suis venu du to Nigeria, Benin Republic de la République du to Bénin, make a declaration pour faire une that déclaration darkness, que les ténèbres, darkness will will bow se to the light of the glory of à God. la lumière de la gloire In de this Dieu. place, Dans ce lieu, go Calavi. Calavi, Calavi will see the glory. Calavi verra la gloire. Calavi will see the Calavi glory. verra la gloire. Every family will see the Calavi glory. verra la gloire. Be getting ready. Apprêtez-vous, Be getting ready. apprêtez-vous. This place is small. Cet endroit est petit. Be getting ready. See, we are not serving a dead God. Ne servons pas un Dieu mort. He says in his word, Il dit dans sa parole, I am the same je suis l'envoyé. yesterday, Je suis le même hier, today, aujourd'hui and forever. et pour toujours. If he did it S'il yesterday, l'a fait he hier, will do it il le today, fera encore and he aujourd'hui. will continue Et to il do it. continuera à le faire. Receive your miracle. Recevez votre miracle. Receive your miracle. Recevez votre miracle. Receive your miracle. Recevez votre You miracle. receive your miracle. Recevez votre miracle. Listen, the Lord is telling me, L'Éternel me dit, you have two sides of a miracle. vous avez deux côtés de miracles. There are miracles God will perform. Il y a des miracles là. You need to open your mouth to say Vous it devez ouvrir vos bouches pour les dire. before people know, Avant que les gens ne sachent. before people can know. Avant que les gens ne puissent that savoir you have a que miracle. vous avez un miracle. But another miracle Mais il y a un autre miracle that will happen to you. qui va vous arriver. The miracle itself will be the Et testimony. c'est le miracle lui-même qui sera le témoignage. You are not hearing me. Vous ne m'entendez pas. If you have $1 million, Si vous avez $1 million, you can't carry it in your vous ne pocket. pouvez pas le garder dans vos poches. If you put it in your Si vous pocket, le mettez dans vos your poches, pocket will be like that. vos poches seront And everybody will be asking Et you, tout le monde vous what demandera, are you carrying? qu'est-ce que vous transportez? Somebody is about to shout Que for sur joy. le point de crier, Let a joyful noise in the presence of dans the la Lord. présence de I l'Éternel. feel the anointing. Je ressens I l'onction. feel the Holy Je Ghost. ressens le I Saint-Esprit. feel the move of Je God. ressens la Ah! Listen. Witches and wizards. Witches and wizards Les sorciers et les sorcières have no power over you. n'ont aucune puissance sur vous. No power of darkness Aucune puissance des ténèbres will stand the power of God in your life. ne va résister à la puissance de Dieu dans vos Today, vies. today, À cela, I judge all the false gods in your life. aujourd'hui, je juge tous les faux dieux dans vos vies. I judge the false gods Je in your family. juge les faux dieux dans vos familles. I judge the false gods in your Je juge vicinity. les faux dieux dans votre I judge the entourage. idols in your Je locality. juge les idoles dans vos localités. That thing that has kept you down, Cette chose qui vous For a years. abattu pendant des Today. années. I judge it. Aujourd'hui, je la I juge. judge it. Et je la juge. The Bible La says, Bible dit, you shall know the truth, vous connaîtrez la and the vérité. truth will Et set la you vérité free. vous affranchira. If the Son of God Si le Fils de shall Dieu set you vous free, libère, you shall be free vous indeed. serez réellement libre. Be free. Soyez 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 libre.
Your freedom has come. Votre liberté est arrivée. No weapon formed against you shall prosper. Aucune âme forgée contre vous ne prospérera. And the Bible says, Et la Bible dit, any tongue toute langue that will rise qui up s'élèvera against you, contre vous, you shall vous condemn. allez la condamner. Open your mouth now. Ouvrez vos bouches maintenant. Condemn all your et troubles. condamnez toutes les langues Condemn your qui confusion. s'élèvent contre Condemn vous. your limitation. Toute la confusion. Condemn toutes your les pain. limitations, toutes Condemn vos your douleurs. anxiety. Condamnez toutes Condemn. ces douleurs. Condemn. Yes. We condemn. We condemn every force, every tongue rising against the church, rising against the people in judgment. Today we condemn. We condemned. We condemned. We condemned. La Sabaderia Galabezo, Ateria Gadagadabadoza, Yazeparagadia. Every tongue rising against the people of God. In the name of Jesus. Amen. Hear Au me. nom de Jésus. Hear me. Écoutez-moi. God said, Dieu dit, you see, God said to Zion, Dieu dit à Sion, deliver yourself, délivrez-vous, you daughter of Zion. vous filles de Sion. Deliver yourself, Délivrez-vous, you daughter of Zion. vous filles de Sion. Daughter simply means an inhabitant of Zion. Fille veut simplement dire habitant The de Bible Sion. says in Hebrew, La Bible dit dans Hébreu, we have come to Mount Zion. nous sommes venus à la montagne We de have Sion. come to Mount Nous Zion. sommes venus à la montagne This de place is Sion. your Mount Cet Zion. endroit est la montagne StarHouse de is Sion. a Mount Zion. La maison des étoiles. Are you est la hearing montagne me? de Sion. Est-ce que vous This m'entendez? is your Mount Zion. Voici votre montagne Now de Sion. every one of you, Maintenant, tout un chacun open d'entre your vous, mouth ouvrez vos and bouches free yourself. et libérez-vous. Whatever your father Tout ce que vos or your pères father's father ou vos grands-pères, vos ever arrière-parents against you, ont dit contre vous, mother, uncle, les mères, sister, les oncles, les sœurs, whatever it is tout ce que c'est in your past dans votre that is passé against you et qui today, est contre vous aujourd'hui, free yourself. libérez-vous. Open your mouth. Ouvrez vos Free bouches et yourself. libérez-vous. By the authority in the name of Par Jesus, l'autorité dans le nom I de free Jésus, myself. je me libère. I break away from it. Je me libère. I pull out of it. Je sors. I deliver Je myself. me délivre. I deliver my Je husband. délivre I ma deliver my wife. Je délivre I deliver my Je children. délivre mes I enfants. deliver my family. Je délivre ma I famille. deliver my business. Je délivre mes I deliver my affaires. career. Je délivre I ma deliver my carrière. profession. Je délivre ma profession. I deliver. I free myself in the name of Jesus. Katora dagaria dada. Free bara Receive. Receive. Reçois. Receive. Reçois. Receive. Reçois. They said Ils ont it's dit impossible. que c'est impossible. You shall say Tu diras it is que possible. c'est Yes. possible. Yes. It is possible. C'est possible. It is possible. C'est possible. Thank you, Father. Merci, It is Père. possible. C'est Yes. possible. It is possible. C'est I possible. break the yoke of Je brise impossibility. le joug Yes, de I break the l'impossibilité. yoke of Je brise le impossibility. joug de l'impossibilité. Raprakatalabayaka. Hey!
I bless you. Yes. Je te bénis. I bless you. Je te bénis. God is taking away something, Tu enlèves quelque chose bringing another. et il amène une autre chose. Receive, Reçois. receive, receive, receive. Do your hands like this. Yes, something is falling into your hand. Quelque chose tombe dans tes mains. From God, De Dieu. De Dieu. from God. De Dieu. Hold it Yes. Garde-le in the name of Jesus. au nom de Jésus. Receive your own. Recevez la foi. I feel an anointing. Je ressens une onction Place a hand on all of you. pour vous imposer la main. There is no time to. Mais il n'y a pas le temps pour le Because faire. I want you to celebrate the harvest. Parce que je veux que vous célébriez la moisson. Mais écoutez-moi. As I am standing here, Tel que je me tiens I là, am discharging je anointing. décharge l'onction. I am Je discharging décharge l'onction. to where you are. Là où vous Receive it. êtes, recevez. discharging Je anointing. décharge To l'onction. where you are. Là où vous êtes. I'm discharging Je anointing. décharge mon To onction. where you are. Là où vous I'm êtes. discharging Je anointing. décharge To mon where you onction. are. Là où vous êtes. Please kneel down with your husband. Kneel down with your husband. See, listen, listen. I am living anointed. Je laisse l'onction sur eux. I'm living anointed on Je them. laisse l'onction sur eux. From today, À partir the d'aujourd'hui, anointing they carry l'onction qu'ils is transportent now double. est maintenant double. It's double. Est double. Where's the oil? Where you are, Là où stretch vous forth your êtes, hand. étendez vos mains. The Lord told me, L'Éternel m'a dit, whatever miracle you want, tout miracle que vous voulez, pray it on them. priez ces miracles-là sur Pray eux. it on them. Priez ces miracles sur That eux. goodness, Et cette bonté, that mercy, cette that miséricorde, joy, cette joie, that peace, cette paix, that success, ce pray succès, it on them now. priez-les sur eux Now maintenant. open your mouth. Open Ouvrez your mouth. vos bouches. Jesus. Can you get a towel so that you will clean him? Bring towel, bring towel. Fast. Or you can use my own. Come, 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 come. Come. Okay. She has. Take it from me. Take it from me. Come here. Receive it. It's a pouring. It's a pouring from on high. Verse-le It's a sur. pouring from on high. Verse-le sur. In the name of the Au Father nom du Père, and of the Son du Fils and of the Holy et du Ghost. Saint-Esprit. It has come over you. C'est descendu It sur. has come on you C'est now. descendu sur. Le pakatalaba. Le karadababa. Is right here with the sign of the cross. The anointing is right here. Now, Parakopataya. Receive it. Receive it. Yes. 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 It's coming over you. It's coming over you. I came here by the Spirit for you. You and your family. You and your family. Your mother. Your relations. Where you came out of. Power. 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 Ikaradabosa. Lebrayeketalaba. You and your children. Receive. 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 From today, double anointing. À partir d'aujourd'hui, la Higher level of the onction. anointing. Un plus grand, Your un plus ministration, grand your onction. ministration Vos will be on the higher ministères level. seront du plus Thank grand you, Father, niveau. on the higher Merci, level. Père. Something has happened. Quelque chose You vient are de not se the same passer. anymore. Vous n'êtes plus les In mêmes. the name of Au Jesus, nom de Jésus. I pray for StarHouse. Je prie pour la maison I des pray for étoiles. StarHouse. Je prie pour la maison I des pray for étoiles. Calavé. Je prie pour I Calavé. pray for Benedict.
republic. Je prie pour la République I pray for du every Bénin. city. Je prie pour toutes I les pray for villes. every village. Je prie pour tous les I villages. pray for every Je town. prie pour toutes les I villes. pray for the Et government je of prie Benin. pour le gouvernement du I Bénin. pray for the government Je of prie pour Benin. le gouvernement du Let there be Bénin. salvation. Il y ait le salut. Let there be Il y salvation. ait le salut. Let there be Il y ait deliverance. la délivrance. In the name of Au Jesus, nom de Jésus. I hand over a key in the realm of the spirit Dans le règne For you. spirituel, je vous donne la The clé. key La clé. of Calafia. The key of Benin Republic. La clé de la République du Bénin. Whatever you want, Partout où vous you marchez, seek. By that key, par cette clé, you can lock people up. vous pouvez enfermer les gens. By that key, Par cette clé, you can open up for people. vous pouvez libérer des are you gens. hearing me? Est-ce que vous m'entendez? We are locking up wickedness. Nous enfermons la méchanceté. I said we are locking up wickedness. Nous enfermons la We are méchanceté. losing righteousness. Nous délivrons la justice. We are losing the joy Nous of God. délivrons l'église. We are de losing Dieu. salvation. Nous délivrons le We are salut. losing glory. Nous délivrons la gloire. Receive your portion Recevez votre in the name of the portion. Father, Au nom du and Père, of the Son, du Fils and of the Holy et Ghost. du Saint-Esprit. Put your hands together Applaudissez and glorify the Lord. l'Éternel.